87.6 Geto FM. Akari ba Kiori mbambe utigania, imbio ikubweketha. Kaana gaka eye kubwithirua mai ni mwekuru Reverend. Nu mai buriku kaana karuthirwa? Tukuthirua mbeo ni mwekuru wa Reverend Kivenji. Cucu, ta twire mantu mama charuruku. Ile kijana. Kijana uriku? Nyanya yangu. Ii. Amekatwa mkia. Mukia uriku cucu? Josphamu. Thi na mbere nkuuje irio. Ile inaitwa mbi, makoyo, makoyo. Hoo, itu itithekagwa mbegai, ichemu cia chiri ukuugaga. Sehemu zake za siri. We, na ata mwekuru uyu wa pasta aruthangire gintu giki? Akachukua karigi, akamweka hivyo. E uriuga waruthirwa ata muthakae? Neire amurio clean, no nthaika urume bwokwa. Ii. E nkuchakio. Nwathire cibitari? Ndetire cibitari. Urerirwe ata? Veins imwe ya urume nio iiti, feelings yekwa, nyam, kira rukiri ura ukaira wi nomo, uti gintu ya kiu. Itu pole. Ina biakari ba location ya Makandune, imbio ikubweketha. Nchobi. Nchobi ino irenderua ku? Mita 150 kuuma kwa Sabusibo. Butikwira no achibu indi mantu mama. Chibu ati kumbutikira option. Ichabu chibu nwe. Sabusibo twamuringira riboti, no gwita kwira antu baria ba nchobi bakaitha nchobi. Banywe nchobi na ata bakurutha. Mwanka thaa ii uti mburi imwe inya imwe ntigi nayo. Mukai, ikwaingirite bakiiya. Ndaitonyia riiko, beejire baragita mbingite na ibure biiri barakamata mburi. Pole bai mama. Inagwe i mathina mariku nchobi ino iretete guku? Saint Paul Makandune ni erigitie ndene ya Kenya. Karutwa bagwete ata? Aana 33 barari na ii, babangi indi mai na bai nayo. Inagwe chuchu i, imbio bakuijirite. Te chuburia bemwe, na ibure bina, nyomba nkigua kere, kambebaga nkauga nyomba kugitwa. Indi burira thirikari ata? Ka thirikari yetu itiriaga anene baba nontu bajukia wongo? CS Kindiki? Yes. Borichi baba bakuyukia ngukumo na ata bwago? The government has decided to transfer all officers. Mbere utwira gitumi gia kubathamia, ti ambaranirie na Gachagua, atwire ni itua ririku bakayukiria anene bara bakuigika wendie bwa nchobi ino. Officers who collaborate with criminals, who collect bribes, it's just a question of time before we catch up with you. Kindiki wauga iborichi bagana bakaringwa transfer. 42,500 officers. Iki nontu bukuthamia bara bakarite gituoni kimwe nkuruki ya mianka 3. Some of them have no capacity to enforce the law impartially. Iki. They even have married local girls there. Aga kwibo bagatiga ng'e, ng'e. Ithi na mbere, CS. And they have opened butcheries and bars. Ii. You don't know whether somebody is a police officer or one of the villagers. Rais William Ruto, we ukeera borichi baba ata? Hauwezi kuwa ni polisi unachunga wananchi na unawauzia pombe. Ii. Either ufanye kazi ya kuuza pombe, tupambane na wewe, ama ufanye kazi ya polisi. I bara bakwendia nchobi ino nabo ukabeera ata munene? Mtu akikufa kwa sababu umemuuzia pombe mbaya, tunakuja tunauza mali yako, tufadhili familia ya wale wamekufa. Geto FM. Ekuru kuuma Maara, imbio baugira mbu. Araya. Na ata seneta arutha. Kuuma thurwa, tutaromwigua, tutaromwona. Inagwe muciari, urona mo fire. Tutaromwona, twi na tutijethera ni muntu muka kana ni muntu murume. Ne muuro, anga twabiu bwamuringire kura ka butamwonaga. Seneta Gataya, taruruma kidogo tu antu baku bakwigue, bariuga batikwonaga. Mo fire! Mo fire! Mo fire! Mo fire! Bukwigua ari waku indi? Ugetwa mo fire. Kukwithia riu, mambura metu tutikwonaga. Aya, Elena wa TikTok, imbio igugweketha. Ndewa iji riita kubanda mwari antu. Ndewa iu kayele nkawa inya kuria. Ikerekwa kuria imbio. Kenda yecemania mwari itikeya ucambithia mutuiri oyo. No mwanka ituirwe kenda yeta naara yita o perform. Ati mbie? Yita o perform. I ndegwa iriku tukwariria aga, Elena? A nukumenya mukuru oku kana boyfriend oku ati mwanya na ndegwa ira? Kwisha mimi. Ri ukwenda mukuru oku kana boyfriend oku a perform bweja buu ibwo ubatere umutwira? Anga nagu ukwerekerete. Mukuru abati kurugirwa mbio. Ubatere umuruira kamukimo ka nchabi gakimia thaa na mathungu, ti spaghetti. Bape kirira buru. Rukiri abatere kuria ikwasi bia miti na sweet potatoes. Ii. Na ikwa bia wakia kana bia kutherukia, nawe ka wi o umuririte mwate. Turekane na migate kana indi? Mwate ijwana. Mukuru abaterie kurugirwa mbi indi? Naruirwe mianga, naruirwe ikwasi bia miti, mukuru naruirwe ikwa. Ethirwa nukwenda a perform. Bana miraa yandagwa baugaga miraa nio gitumi. Tura au, anga ibarire miraa saiti baria miraa iri kukumbafu. Na iwe ututwira ndewa eku bweje nyira. Nugwitu, tutigire agu. Aya, CS Moses Kuria, imbio igugweketha. Hii maneno yote tunapanga ndio tusaidie katika hii vita ya kupigana na mihadarati. I maneno mariku mama? Hii mchezo sio mambo ya siasa. Kwi bo bakuuga uretete michetho ino kwibaka gisiasa. Hii mambo ya vijana ni matter of national emergency. Tagwatira agu. Mpuru Aburi augite utikarete michetho Meru. Na ile mpira unaleta Meru. Tumesema utaleta mpira na sisi tunakuletea mawe. Acoka auga ugu. Moses Kuria, tunakupatia warning. Meru sio ya mama yako, sio ya baba yako. Ukamucokia ata Kuria? Wakumena amene, wakunyera nyende, waguthuria thurie, wakumea mee. Geto FM.